Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ничи ферох, ницы ферох. Уӕлахизы боны цытӕн нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыд ӕфсӕддон парад. Дыууын фараст бӕстӕйы минӕвӕрттӕ хайад райстой Мӕскуыйы бӕрӕгбонон парады. Ардӕм хуынд ӕрцыд президент Гаглойты Алан дӕр. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сывӕрыны церемонитӕ. Уӕлахизы бон уӕрӕхӕй банысан кодтой нӕ республикӕйы районты дӕр. Абон нӕ республикӕйы адӕм дӕр кадджынӕй банысан кодтой Уӕлахизы стыр бӕрӕгбон. Мах сӕрыстыр стӕм, Уӕлахиз нын йӕ уӕхсчытыл чи рхаста, рӕсугъд фидӕны тыххӕй йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыдонӕй, ӕмӕ хӕсджын стӕм, цӕмӕй нӕ зӕрдыл дарӕм нӕ хистӕрты хъӕбатырдзинад. Ирон адӕмӕн егъау уыд сӕ хайбавӕрд Уӕлахизы бонмӕ ӕмӕ йыл ӕрвылазау абон дӕр сӕмбӕлдзыстӕм цытджын ӕгъдауӕй. Бӕрӕгбоны цытӕн нӕ республикӕйы сӕйраг фӕзуаты уагъд ӕрцыд ӕфсӕддон парад. Ирыстоны дзыллӕ радон хатт банысан кодта ацы стыр ӕмӕ зӕрдылдаринаг бон. Цхинвалы театралон фӕзуаты абон уагъд ӕрцыд ӕфсӕддон парады Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл сты азы сыхӕсты цытӕн. Фӕзуаты цытджын маршӕй фыццагдӕр рацыдысты республикӕйы хъахъхъӕнынады министрады тырысахӕссӕг къордтӕ. Вносятся государственный флаг Республики Южная Осетия и Знамя Победы. Парад иста республикӕйы хъахъхъӕнынады министры фыццаг хӕдивӕг гвардийы инӕлар-майор Болататы Алан. Командӕйыл кодта хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг гвардийы инӕлар-майор Александр Михайлов. Поздравляю вас с 80-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне! Страны Европы в ходе самой кровопролитной войны в истории человечества. Новые поколения воинов Парады хайадисджыты раз раныхас кодта хицауады сӕрдар Джусойты Константин. Товарищи офицеры и генералы, уважаемые сограждане, народ Южной Осетии, уважаемые гости республики, поздравляю вас с Днем Победы в Великой Отечественной войне. Сегодня мы чувствуем, чествуем одну из самых значимых, самых торжественных и самых священных дат в истории нашей Родины – 80-ю годовщину победы в Великой Отечественной войне. Поздравляю каждого из вас с этим великим праздником, символом мужества, стойкости, безграничной любви к Родине. Джусойты Константин банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕлахизы бон ӕнустӕм фӕстӕ ӕрцыд адӕмы царды ӕмӕ хъуыды кӕнынады. Уый ӕрмӕст куыд фашизмыл фӕуӕлахизы бон нӕу, фӕлӕ ма куыд уыцы тугкалӕн хӕсты уӕлахизы фӕдыл цы аргъ бафӕстӕ ӕрцыд, уый мысӕн бон дӕр. И День Победы – наш общий праздник, праздник нашего единства, как символ клятвы сохранить память героев и сберечь единство наших народов, пронесенное через огонь войны и ставшие залогом победы. Общее наследие победы – это не только наша история, но и прочная основа для единства всех народов, которые тогда стали плечом к плечу против фашизма. Этот великий подвиг объединяет нас, напоминая о том, что только вместе мы способны преодолеть любые трудности, одержать победу над силами зла и сохранить мирное будущее для наших детей и внуков. Хицауады сӕрдар банысан кодта Хуссар Ирыстон фашизмы фӕлахизмӕ цы стыр хайбавӕрд бахаста, уый. Мы по праву гордимся, что воины Осетии принимали активное участие в сражениях на фронтах Великой Отечественной войны. Наши деды и прадеды, проявляя беспримерное мужество и патриотизм, громили врага в воздухе, на земле и на море. Их подвиг – неотъемлемая часть общей победы советского народа в Великой Отечественной войне. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысммӕ зӕмӕйалӕугӕ ссардтой хъайтарты рухс нӕмттӕ. Нырӕзты азы фӕстӕ та ногӕй тохтӕ цӕуынц сабырады ӕмӕ адӕймагдзинады сӕрыл. Ногӕй та ныхмӕ лӕууын хъӕуы, йӕ сӕр та чи сдардта, уыцы нацизмы ныхмӕ. Как тогда-то Прадеды в сражениях Великой Отечественной в едином строю и плечом к плечу с российскими братьями по оружию идут в бой войны Южной Осетии. Идут в бой за правое дело, чтобы закончить развязанную потомками нацистов и их пособников жестокую войну. Ждем их с победой. Уже многие годы потомки гитлеровцев и их пособников, те, кто не хочет и не может принять историческую правду, пытаются исказить, переписать и оспорить события, которые навечно вписаны в страницы нашей общей истории. Мах хӕсджын стӕм Российы адӕммӕ нӕ хъайтарты рухс ном бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ фидӕны фӕлтӕртӕм адӕттын. Любая попытка исказить эту историческую правду – это посягательство на память наших народов, на честь наших героев, на достоинство и будущность человечности. Хицауады сӕрдар ма банысан кодта, зӕгъгӕ, хъайтартӕ ӕмӕ уыдон цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый бахъахъхъӕныны хъуыддаджы сӕрмагонд бынат ахсы Ӕнӕамӕлгӕ полчъы рацыд. Это всенародное торжественное шествие, марш, на который миллионы людей выходят с портретами своих, уча своих участников Великой Отечественной войны, своих предков, стало символом живой связи поколений. Бессмертный полк напоминает нам, что каждый подвиг и каждый воин продолжают жить в наших сердцах и не остается забытым, что память – наша сила и наш долг перед историей. Дорогие друзья, в этот священный день от всего сердца желаю вам и всем вашим близким крепкого здоровья, счастья, мира, радости и благополучия. Пусть память о мужестве и подвигах воинов Великой Отечественной, о стойкости и воле к победе всего многонационального народа Советского Союза вдохновляют нас на новые свершения. А мирное небо над нашими домами пусть всегда хранит покой и безопасность. С Днем Великой Победы! Пусть живет наша память, наша гордость, наша Родина. Да здравствует 80-я годовщина победы в Великой Отечественной войне! Ура! Театралон фӕзуаты цытджын маршӕй рацыдысты Хъахъхъӕнынады министрады, Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты, Мидхъуыддӕгты министрады, Уӕлвӕткон уавӕрты министрады, Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы ӕмӕ цыппӕрӕм уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕйы парадон дӕлхӕйттӕ, афтӕ ма кадетты скъолайы курсанттӕ ӕмӕ Уӕлвӕткон уавӕрты ӕмӕ Мидхъуыддӕгты министрӕдты сылгоймӕгты парадон дӕлхӕйттӕ. Традицимӕ гӕсгӕ театралон фӕзуаты рацыд ӕфсӕддон техникӕ дӕр. На площади 120 трубы полковые минометы, предназначенные для действия в составе полков мотострелковых и некоторых других родов войск. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Дын фараст бӕстӕйы минӕвӕрттӕ хӕд райстой Уӕлахизы боны цытӕн Мӕскуыйы бӕрӕгбонон парады. Уыдон нымӕцы нӕ республикӕйы делегаци дӕр президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Ӕфсӕддон парады фӕстӕ Российы Федерацийы президент Владимир Путин ӕмӕ уазджытӕ ссардтой советон ӕфсӕддонты рухс нӕмттӕ. Иннӕ бӕстӕты журналисттимӕ Сырх фӕзуаты куыста нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан хайад райста Мӕскуыйы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы цы хӕсты цытӕн ӕфсӕддон парады. Владимир Путинимӕ Сырх фӕзуаты парады хайад райстой дыууын фӕсарӕйнаг бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы. Парады хайад райстой 11 000 ӕмӕ ӕрдӕг ӕфсӕддоны, уыдонӕй 1500 уыдысты сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы Президент Владимир Путин арфӕ ракодта Сырх фӕзуаты уагъдцӕуӕг парады хайадисджытӕн. Абон мах иу кӕнынц циндзинады ӕмӕ фыдохы, сӕрыстырдзинады ӕмӕ бузныг уӕвыны ӕнкъарӕнтӕ. Иузӕрдионӕй хъахъхъӕнӕм ацы историон ӕмӕ уӕлахизы цауты фӕдыл хъуыдыкӕнынад. Куыд уӕлахиздзӕутты фӕдонтӕ, афтӕ фарастӕм мӕйы бӕрӕгбон нысан кӕнӕм куыд нӕ зӕрдӕтӕн, куыд нӕ бӕстӕйӕн, ӕппӕт адӕмӕн, алкӕцы бинонтӕн, махӕй алкӕмӕн дӕр иууыл сӕйрагдӕр бӕрӕгбон, афтӕ, банысан кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Президент. Всегда будем опираться на наше единство в ратных и мирных делах, в достижении стратегических целей, в решении задач во имя России, ее величия и процветания. Слава народу-победителю! С праздником! С Днем Великой Победы! Ӕфсӕддон парады фӕстӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Президент Владимир Путин ӕмӕ Уӕлахизы парадмӕ ӕрцӕуӕг фӕсарӕйнаг бӕстӕты къухдариуӕггӕнджытӕ ссардтой советон ӕфсӕддонты рухс нӕмттӕ, кӕцытӕ Райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ Европӕйы дӕр ссӕрибар кодтой нацизмӕй. Церемонийы хайадисджытӕ Стыр Уӕлахизыл 80 азы сӕ хӕсты боны дидинтӕ сывӕрдтой Кремлы сисы раз ӕбӕрӕг салдаты ингӕныл. Паддзахадон телерадиокомпани Иры журналисттӕ дӕр фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕй сӕ коллегӕтимӕ куыстой Сырх фӕзуаты. Ам райсом ӕхсӕз сахатыл йӕ куыст райдыдта ӕхсӕнадӕмон пресс-центр, цыран ӕрӕмбырд сты аккредитацигонд уӕрӕсейаг федералон ӕмӕ фӕсарӕйнаг дзыллон информацион фӕрӕзты журналисттӕ, уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Бязырты Стелла, Плиты Яна, Бететы Алим, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Мӕскуыйы президент Гаглойты Алан интервью радта массон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта бӕрӕгбоны егъау нысаниуӕг ӕмӕ загъта арфӕйы ныхӕстӕ Уӕлахизы боны цытӕн. Абон хайад райстат Сырх фӕзуаты ахӕм вазыгджын мадзалы ӕмӕ куыд сты уӕ эмоцитӕ, уе нкъарӕнтӕ? Ӕрцыдыстӕм цӕмӕй се стыр уӕлахизы бӕрӕгбон Мӕскуыйы Уӕрӕсейы Федерацийы уазы уыцы бӕрӕгбоны хайад райсӕм. Иумиаг истори нын ис, ӕмӕ мах нӕ историйӕн алы хатт дӕр аргъ кодтам ӕмӕ йын абон дӕр аргъ кӕнӕм. Хӕсджын стӕм цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕн дӕр афтӕ бацамонӕм. Знон дӕр ӕмӕ абон дӕр бӕрӕгбоны мадзӕлтты хайад райстам Хуссар Ирыстоны делегаци ӕндӕр бӕстӕты делегацитимӕ иумӕ. Уӕрӕсейы президент Владимир Владимирович Путин алкӕй дӕр тынг хъармӕй райста. Стыр бузныгы ныхӕстӕ ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ нын загъта Ирыстонӕн дӕр ӕмӕ Ирыстоны адӕмӕн дӕр. Ӕмӕ хъуыстон иннӕ бӕстӕтӕн дӕр афтӕ чидӕриддӕр ссыди, ацы бӕрӕгбон Уӕрӕсейы адӕмимӕ иумӕ адих кодта ӕмӕ сын чидӕриддӕр раарфӕ кодта хӕфсадӕмтӕн иууылдӕр. Абон куы мбӕлдыстӕм, уӕддӕр ын загътон, зӕгъын, Ирыстоны дӕр парад уагъд сӕвджен ӕмӕ, зӕгъын, Ирыстоны адӕм номӕй дӕр, мӕхи номӕй дӕр иу хатт дӕр ма уӕхицӕн дӕр ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмӕн дӕр бӕрӕгбонӕй арфӕтӕ фӕхӕццӕ кодтон Ирыстонӕй. Бӕрӕгбон алы хатт дӕр хъӕлдзӕгдзинад хӕссын байдайы, фӕлӕ уырыссаг зарӕг ис «Это праздник со слезами на глазах». Ӕмӕ бӕрӕгбоны уӕддӕр зӕрдӕрынкъард фӕмбӕлд, уый тыххӕй мӕ ахӕм бинонтӕ Ирыстоны дӕр зын ссарӕн у, кӕсы бинонтыл нӕ бандӕвта ӕмӕ кӕсы бинонтыл сӕссыг не ссыдис. Мӕнӕн дӕр мӕ фыды фыдтӕ дыууӕйӕ, дыууӕ ӕфсымӕрӕй баззадысты Украинский фронты. Мӕ бинонтӕ дӕр, мӕ фырт парады дӕр нӕхимӕ Хуссар Ирыстоны парады дӕр хайад райста ӕмӕ Бессмертный полкы дӕр. Афтӕ нӕм ӕрхаудис мӕ нӕ иу ам иста хайад парады, мӕ кӕстӕр дӕр та нӕхимӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Мӕ афтӕ нӕхи сӕвиттонтыл, нӕ къахсӕфтыл, нӕ кӕстӕртӕн раст фӕндаг куы амонӕм, мӕ сӕ раст фӕндагыл куы вӕрӕм, раст зонд сын куы амонӕм, никуы нӕ ныххудинаг кӕндзысты, мӕ махӕн та бар нӕй, цӕмӕй сӕ зӕгъынмӕ фӕндагыл ауазӕм. Иннӕ уынӕм, бӕстӕ нӕхъӕнӕй хӕццӕ кӕны, зӕгъынмӕ хъуыдытӕ фӕзынди. Фӕлӕ уӕддӕр нӕхимӕ тых уарӕм, не гъдау хъуамӕ тыхджын уа, нӕ къӕхтыл фидар лӕууӕм мӕ сӕуӕм размӕ, Стыр Уӕрӕсеимӕ ӕмӕ нын цы ӕмбал бӕстӕтӕй уыдонимӕ иумӕ. Фадатӕй мӕ фӕнды спайда кӕнун ӕмӕ сымахӕн дӕр ӕмӕ уӕ номӕй гас Ирыстон адӕмӕн, Стыр Уӕрӕсе адӕмӕн иу хатт дӕр ма бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъон. Ӕмӕ уыл хорз бӕрӕгбонтӕ сӕвӕд, нӕниз уӕм, фидар уӕм ӕмӕ иумӕ размӕ сӕвӕм. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта республикӕйы адӕмӕн Уӕлахизы бӕрӕгбоны цытӕн. Ацы бон мах ӕрымысӕм хъайтарты, кӕцытӕ бафыстой стыр аргъ, фӕлӕ райгуырӕн бӕстӕ ссӕрибар кодтой фашизмӕй. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы лыстай азы сыххӕсты бон мах радон хатт мысӕм Советон Цӕдисы бирӕнацион адӕмы хъӕбатырдзинад. Уыдон зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ бахъахъхъӕдтой райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ адӕймагады знагӕй. Ӕнустӕм кад цӕуӕд Фыдыбӕстӕ чи бахъахъхъӕдта ӕмӕ фашизмыл чи фӕуӕлахиз, уыцы хӕстонтӕн. Фидар уӕд Уӕрӕсеимӕ нӕ ӕнӕбасӕтгӕ цӕдис ӕмӕ иудзинад, дзырдӕуы арфӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хъайтарты ном ӕнусон у. Сӕрибардзинады тыххӕй хӕсты быдыры йӕ сӕрнывондӕн чи ӕрхаста, уыдон хиуӕттӕ абон хъайтарты къамтимӕ рацыдысты парады. Хӕцы райста нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад хицауады сӕрдар Джусойты Константины сӕргълӕудӕй. Сӕдӕгай адӕм ӕрбамбырд кодта абон ӕнӕмӕлгӕ полк. Театралон фӕзуаты фенӕн ис алы кары адӕймӕгтӕ дӕр, алкӕй къухы дӕр сӕ ис портрет. Бинонтӕ сӕрыстыр кӕмӕй сты, уыцы хъайтарты хуызистытӕ. Абон йӕ кадджын хъайтартӕн чи кад кӕны, уыдон ӕхсӕн ис республикӕйы къухдариуӕгад дӕр. Это мой дед Босиков Александр Константинович, который принимал активное участие в Великой Отечественной войне, был награжден орденом Отечественной войны второй степени, медалями. Вернулся сюда по окончании войны и прожил до конца своей жизни. Я очень горд, что проношу его здесь, в первых рядах, в этом бессмертном полку. Мӕ къухы ис мӕ моды фыды ныв. Ацыди хӕстмӕ 43 годы, мӕ хӕсты баззади, предположительно под Керчью. Ашы ныв квашехасы бойда надолхотар. Мӕ зӕрдӕ лӕун бойда. Этот праздник для нас, для всех священный, для каждой семьи. Нет, наверное, такой семьи, которой бы не коснулась эта война. Сегодня мы, внуки и правнуки этих великих людей, делаем и будем делать все для того, чтобы сохранить память об этой войне, чтобы передавать ее нашим будущим поколениям. Это наш священный долг, это наша обязанность. У меня на фронтах Великой Отечественной воевало два прадеда. Это один из моих прадедов, Цховреба Владимир Андреевич. Ай у мӕ фыды фыдӕн йе фсымӕр, кӕцы 1943 азы уыдис, ацыдис хӕстмӕ ӕмӕ буквально иу мӕйы фӕстӕ Керчы фӕстаг фыстӕгӕн ӕрцыдис. Мӕ уый фӕстӕ нал ӕрцыди. Агуырдтон ын йӕ ныв, рагӕй йын агуырдтон, мӕнӕ ссардтон абон фыццаг хатт. Давид Гизилович Датика, бессмертный полкы цӕвы. Ацы ис стыр нысаниуӕг, стыр патриотикон нысаниуӕг, уымӕн ӕмӕ ӕвзонг фӕсивӕд, ӕвзонг фӕлтӕр, мӕнӕ ма сӕм бакӕсут, ӕрдӕбон Ленингорӕй нӕм цӕриддӕр ветеранты нывтӕ уыдис, иуылдӕр сагуырдтой, иуылдӕр ма сӕ кӕрӕдзи къухтӕй скӕфтой, мӕнӕн дӕр ӕви мӕнӕн дӕр. Тынг кӕны патриотикон дух уӕлӕм адӕмӕн. Ма стӕй дӕр сӕ бон не сси фарастӕм майы 45 азы парады, абон хосты парады. Сӕ ном хъуамӕ алы хатт дӕр бӕрзонд хӕссӕм. Хъайтартӕн скад кӕныны нысанӕн ӕнӕмӕлгӕ полчъы хайад райста бирӕ адӕм. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕ сӕрыстыр ӕмӕ бузныг сты сӕрибар арвы бын кӕй фӕрцы цӕрӕм, уыдонӕй. Нӕ кадджын хистӕрты фӕдонтӕ та абон цӕсгомджынӕй се фсӕддон хӕс ӕххӕст кӕнынц Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы. Уыдонӕй бирӕтӕ сӕ сӕртӕ нывондӕн ӕрхастой фашизмы ныхмӕ тохы, ӕмӕ уыдоны къамтимӕ абон рацыд ахуырдзау фӕсивӕд. Сӕдӕгай адӕм сӕ къухты та Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтарты хуызистытӕ. Ныр цалдӕр азы нӕ республикӕйы дӕр уагъд цӕуы ацы мысӕн акци. Ӕнӕмӕлгӕ полчы рацыд ӕрмӕст хъайтарты рухс номы ссарынӕн нӕу, фӕлӕ ма у иудзинад ӕмӕ кады символ дӕр. Махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй сӕ хъуыды кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ куы нӕ хъуыды кӕной, цы уыдис, уый уӕд дын фидӕн нӕй. Ӕмӕ цӕмӕй нӕ фидӕны фӕлтӕр хъомылад исуй, цӕмӕй хъуыды кӕнуй сӕ хистӕр корӕ, уый туххӕй мах абон хъуамӕ росӕ-мосы ӕнӕмӕлгӕ пульсы адӕмы рахӕссӕм, ӕмӕ сӕ алчидӕр зона, алчидӕр сӕ хъуыды кӕна. Адон сты мӕнӕ, значит, четыре брата, мӕ бабушкӕн йе фсымӕртӕ. Тлийы сардысты, Тлийӕ цакодтой, значит, сеппару дӕр хӕстмӕ, мӕ джип дӕр нал раздӕхти хӕстӕй. Ашыдыгӕй та уый мӕ дедушка, уый дӕр хӕсты уыди, фӕхӕсти Кримы, ӕмӕ уырдӕм ацыдысты йӕ хӕзӕга ӕмӕ ма сӕ хъӕуккаг иу лӕгмӕ ластой, значит, ледӕй. Госпиталӕй ардӕм. Ныридӕгӕн сыппӕрӕм ӕви фӕнджӕм азы стӕм, ӕмӕ къуылыхтӕн сдӕйддӕр ветерантӕ ис, хӕудон иууылдӕр сӕ портретӕ рахӕссӕм байдӕм. Ус нымӕсы мӕ мӕнӕ мӕ фыдыфыд Елиоз Николаевич ӕмӕ афтӕ иннӕтӕ дӕр. Фыдӕлты куынӕ хъуыды кӕнӕм, уӕд нын нӕхи дӕр ничиуал ӕрхъуыды кӕндзӕни. Мӕнӕ фидӕлтӕ уыдысты уӕздан куырыхон адӕм. Мӕ мах хъуамӕ нӕ фыдӕлты хъуыды кӕнӕм, мӕ мах хъуамӕ дӕттӕм нӕ кӕстӕртӕм. Мы горды тем, что у нас такое количество вот нашего маленького народа и нашей маленькой фамилии были участниками Великой Отечественной войны. Абон у стыр бӕрӕгбон, фарастӕм май алаздӕрӕй бӕрӕг кӕнӕм. Тынг ӕхсызгонӕй. Мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы бессмертный полкӕй хуынд, уый тыххӕй мӕ фыдыфсымӕртӕ ӕртӕйӕ баззадысты хӕсты быдыры, цӕмӕй сӕ ном сӕфт ма уа, уый тыххӕй сӕ алаздӕр ӕрхъуыды кӕнӕм, уый. Ӕз Хасанджиоев Ясон, Ясон Ревазовичы. Уый уыди мӕ бабушкӕйӕн йӕ фыд. Хӕсты рӕстӕджы уыди гвардийы сержант. Тынг ӕхсызгон мын у кӕй хӕссын ӕви. Хасан мӕ прадедушка Беджызаты Дударанов. Прадедушка хӕссыд стыр фыдӕбӕстӕн хӕсты ӕмӕ ӕртыки дӕр раздӕхти. Абон у стыр бӕрӕгбон, кадджын бӕрӕгбон. Канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе иуылдӕр. Уымӕн ӕмӕ рацыдис 80 азы Стыр Фыдыбӕстон хӕст куы фӕуӕлахиз и, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Ирыстонӕн уӕлдай зынаргъ бӕрӕгбон у, уымӕн ӕмӕ Ирыстонӕй фылдӕр адӕм хъайтартӕ ничи фесӕфта. Праздник посвящен, ну, Дню Победы, то, что, ну, мы должны это мероприятие делать, потому что, ну, это священный день из-за этого. Праздник очень священный, потому что благодаря всем военным, которые погибли за Родину, мы сейчас живем и наслаждаемся хорошей жизнью. Поздравляю всех с праздником Великой Победы. У меня есть фотография моего дедушки Тедеев Сева Истаевич. Я очень горжусь им. Портрет моего дедушки Гузитаева Ясона Ильича. Он был участником битвы при Севастополе, был ранен, попал в плен, потом у него был побег из плена, и за время вот этой войны он был ранен аж 4 раза. Мой отец, Гаглоев Григорий Савельевич, пошел прямо на войну в первые же дни войны и вернулся где-то в ноябре. Был контужен прямо перед 8 в Венгрии. Спасибо тем, кто нас защищал. Я хочу, чтобы побыстрее закончилась эта война. И надеюсь, все будет хорошо. И Цхинвали, наш город будет процветать каждый год. Я вышла на парад. Отец мой, Джоев Шалва Кимич, всю войну провоевал. День Победы он встречал в Праге. А рядом это мой дядя, Текаев Борис Ильич, тоже всю жизнь провоевал, тоже генерал-майор званий. Мира, здоровья, благополучия и всего самого доброго. И чтобы в скором будущем мы праздновали еще один День Победы. С праздником, мой любимый народ! Нодӕмӕн ошыстыр уӕлахисы боны ӕстёзы сыхӕстис, кӕцы нодӕмӕ мӕстиулӕр хъӕлзӕг, зӕрдӕрухс. Пусть их все видят, что они есть, и они вместе с нами рядом пройдут по нашей центральной площади. Всех с праздником! Всех с большим праздником! Это великий праздник, особенно для меня, для внучки героя Советского Союза, летчика-испытателя Коблова Сергея Константиновича. С победой! Победа всегда будет за нами! Абоны нысаниуӕгджын бӕрӕгбон нӕ адӕмӕй никуы ферох уыдзӕн. Ирыстоны стӕм бинонтӕ разындзӕн хӕст арф фӕд кӕуыл нӕ ныууагъта, уымӕ гӕсгӕ абон не мбӕстӕгтӕ Уӕлахизы боныл ӕмбӕлдысты цины цӕссыгтимӕ ӕмӕ кӕрӕдзийӕн дзырдтой арфӕйы ныхӕстӕ. Удовольствием поздравляю всех с великим праздником Победы! Желаю каждому мирного неба, процветания, здоровья, добра! Я считаю, что мы делаем подвиг, вспоминая тех, кто добился мира на этом свете. И огромное спасибо, что сегодня руководство нацелено на то, чтобы сохранить историческую память о Великой Отечественной войне. Абон стыр бӕрӕгбон у, афтӕ нымайын ӕнӕхъӕн Уырыс, ӕнӕхъӕн зӕххыл, мӕнмӕ гӕсгӕ, Уырысмӕ байхъуыстой ӕмӕ иуылдӕр аразынц праздник. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр абоны праздникӕн стыр нысан и на самом деле, фӕлӕ ма мӕ фӕндид зӕгъын, мӕнӕ ма хӕстӕгӕн нӕ лӕппутӕ куы цӕуиккой, ӕмӕ ма Мирно живут на планете. Дети не знают войны. Яркое солнышко светит, и дружно семьей Всех с Днем Победы! Чтобы все ваши родные и близкие были всегда с вами рядом. Шамай Арфӕгонд уӕд Ирыстон дӕр мӕ ӕнӕхъӕн Уырыс иууылдӕр. Стыр бӕрӕгбон у нӕ ӕнустӕм, афтӕ сӕ отмечать кӕнӕм. Хӕйын бахалар кӕнӕ турецкая куысты. Мӕнӕ йӕ рахуыдта куыд праздник 85 Победы. Мӕ Южный Осетия уӕлдай зӕрдӕрыстӕй праздник хочет. Дзӕбӕх мын у фӕсӕрӕн бирӕ. Абоны бӕрӕгбонӕн. Зӕрдиӕгты мӕхӕдӕг йӕ радиотӕ ӕмӕ йӕ фӕрстӕ Ауалӕг ӕмӕ Поздравляем вас всех с великим праздником Победы! Спасибо за ваш замечательный вот этот сегодня парад. Мы прямо до глубины души, до слез очень растроганы и очень рады, что побывали в вашей республике. Всего вам хорошего! Я поздравляю всех с праздником 9 мая. Желаю всем счастья, успеха, здоровья, благополучия и мира над небом. Спасибо. Спасибо. Мне очень приятно. Я второй год приезжаю в вашу республику на этот замечательный праздник. Я являюсь правнучкой героя Советского Союза Шершавина Сергея Ивановича, который 16 мая 1943 года совершил подвиг и взорвал мост с фашистами. Для меня и для нашей семьи это очень важный, очень значимый день. Поздравляю с таким знаменательным днем. Днем Победы всех граждан Южной Осетии. Очень гордимся, что это знаменательная дата. Днем Победы. Я хочу поздравить всех с Днем Победы. Слава народу-победителю, всем удачи, здоровья и счастья. 9 мая, День Победы, отмечают во всем мире в знак признательности к нашему народу. Давайте память воинов почтим, всех тех, кто за Родину сражаясь, всю жизнь свою народу посвятив. Глаза бойца слезами налиты, лежит он на пружине. Я должна приросшие бинты с него сорвать одним движением смелым. Так учили нас одним движением, только в эту жалость, на встрече со взглядом старших брат. Живой, а завтра снова в небо, и снова тот воздушный бой, и самолет твой на форсаже завоет волком, как живой. Сегодня мы пришли на парад и идем с фото нашего прадедушка. Я его несу с братом. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов Уӕлахизы ӕмӕ йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодтой Лохты Победӕйӕн. Республикӕйы президенты номӕй йын загътой бирӕ азты цӕрӕнбон ӕмӕ иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Вот сегодня главный праздник, великий священный праздник День Победы и день рождения. От имени президента, от себя лично поздравляю вас с днем рождения. Желаю всего самого наилучшего здоровья, многих лет жизни. Дзӕбӕх ӕнӕнизӕй, ацы бӕрӕгбон, отмечать бирӕ Большое вам спасибо Большое за такой подарок, действительно подарок, что вы поздравили меня. Большое вам спасибо. С юбилеем, здоровья, Спасибо. долголетия. Махӕн нӕ хӕс у уӕлахиз нын чи ӕрхаста, уыдон хъӕбатырдзинад ма рох кӕнын ӕмӕ йӕ фӕлтӕртӕм адӕттын. Уый нысанӕн та радон хатт Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уагъд ӕрцыд цытджын химӕрайст. Ӕрӕмбырдуӕвджыты ӕрдыгӕй банысан ӕрцыд Уӕлахизы бӕрӕгбоны егъау нысаниуӕг. Ацы бон нӕ адӕмы хсӕн кӕй у хӕлардзинад ӕмӕ фидар бастдзинӕдты символ. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов йӕ раныхасы бахахх кодта ацы боны нысаниуӕг. Уый банысан кодта, историон хъуыдыкӕнынад ӕмӕ иудзинад бахъахъхъӕнын ахсджиаг кӕй у. Ӕрӕмбырдуӕвджыты иу кӕны Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты хъӕбатырдзинадӕн кад кӕныны ӕмӕ ацы хъуыдыкӕнынад фидӕны фӕлтӕртӕм адӕттыны хъуыддаджы. Когда те бывшие страны гитлеровской коалиции начинают забывать прививку Нюрнбергского процесса, сегодня мы видим эти же танки «Леопарды» со свастикой на востоке Украины, идущие в сторону Востока. Мы говорим «нет». Мы не можем это простить и не можем забыть. И наша задача, и мы это сделаем, сегодня плечом к плечу воины России и Южной Осетии победят эту фашистскую нечисть там, в зоне специальной операции, военной операции. И, пользуясь случаем, я еще раз хочу поздравить с нашей великой победой, которую завоевали наши деды и отцы. Всем здоровья, счастья, благополучия и мирного неба. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин йӕ раныхасы банысан кодта бӕрӕгбоны ахсджиагдзинад. Уый ма загъта, зӕгъгӕ, Уӕлахизы бон ӕрмӕст нысаниуӕгджын бон нӕу, фӕлӕ ма ӕхсары, фидар удыхъӕды ӕмӕ иудзинады символ дӕр, кӕцытӕ ахъаз фесты Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты фӕуӕлахизӕн. Джусойты Константин стыр бузныджы ныхӕстӕ загъта, Стыр Уӕлахизы бон чи ввахс кодта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр ӕмӕ банысан кодта, уыцы хъӕбатыр цауты фӕдыл хъуыды кӕнынад фидӕны фӕлтӕртӕн бахъахъхъӕнын ахсджиаг кӕй у, уый. Хочу вас всех поздравить с сегодняшним великим праздником. Этот священный, священный праздник – символ нашей памяти, гордости для тех, кто оставил, кто отдал свою жизнь за нашу свободу, за наш сегодняшний день. Мы всегда будем помнить и чтить сыновей и дочерей Южной Осетии, которые принесли нам эту победу. Хочу отдельно поблагодарить и поздравить тех ребят, которые сегодня защищают нашу Родину на полях специальной военной операции. Мы ждем их победы. Химӕрайст уагъд ӕрцыд хъарм ӕмӕ цытджын атмосферӕйы ӕмӕ ссис Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн хӕлардзинады ӕмӕ фидар бастдзинӕдты символ. Афтӕ ма нын нӕ зӕрдыл лӕууын кӕны Стыр Уӕлахизы бон, кӕцы адӕмты зӕрдӕты баззайдзӕн ӕнустӕм. Черкъоты Регина, Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Ахсджиагыл нымайын абон мах иумӕ кӕй нысан кӕнӕм Стыр Уӕлахизы лыстӕй азы сыххӕсты бон, банысан кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Президент Владимир Путин йӕ раныхасы цытджын химӕрайсты. Иннӕ бӕстӕты минӕвӕртты ӕмрӕнхъ Владимир Путины фӕхуындмӕ гӕсгӕ уым хайад райста Хуссар Ирыстоны делегаци дӕр президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Фӕсарӕйнаг бӕстӕты сӕргълӕуджытыл Владимир Путин ӕмбӕлд сӕрмагондӕй йӕхӕдӕг. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй мадзал ссис иудзинад ӕмӕ иумиаг историон хъуыдыкӕнынады символ. Уӕрӕсейы Федерацийы Президент Владимир Путины номӕй организацигонд ӕрцыд цытджын химӕрайст ӕмӕ дзы хайад райстой фӕсарӕйнаг бӕстӕты делегациты сӕргълӕуджытӕ. Уыдон Мӕскуымӕ ӕрцыдысты Стыр Фыдыбӕстон хӕсты уӕлахизыл ӕстайазы сыххӕсты цытӕн уагъдцӕуӕг масштабон мадзӕлтты хайад райсынмӕ. Президент Владимир Путин йӕхӕдӕг ӕмбӕлд фӕсарӕйнаг бӕстӕты сӕргълӕуджытыл официалон сихоры рӕстӕджы. Ӕмӕ цытджын уазджытӕн уагъд ӕрцыд концерт дӕр Стыр Уӕлахизыл ӕстайазы сыххӕсты цытӕн. Фембӕлды рӕстӕджы атмосферӕ дзурӕг уыд историйӕн цы стыр нысаниуӕг ис, ууыл. Цытджын уазджытӕ фашизмыл уӕлахизмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыцы бӕстӕты минӕвӕрттӕ кӕрӕдзийӕн дзырдтой арфӕйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ. Цытджын сихоры раныхас кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Президент Владимир Путин. Ахсджиагыл нымайын абон мах иумӕ кӕй нысан кӕнӕм Стыр Уӕлахизы бон, мысӕм ӕппӕт тыхтӕ Райгуырӕн бӕстӕйы ӕмӕ дунейы дӕр сӕрибардзинады сӕрыл чи радта, йӕ удыл чи нӕ уарзта, уыдон рухс нӕмттӕ, банысан кодта Владимир Путин. Потому что в основе наших отношений и совместной работы общие ценности и устремления. Дорогие друзья, позвольте предложить тост за поколение победителей, за великую победу, за мир и благополучие. Цытджын химӕрайсты фӕстӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Президент Владимир Путин хӕрзбон загъта Кремлы цытджын сихоры хайадисджытӕн. Банысангонд ӕрцыд, мадзал кӕй ссис иудзинады ӕмӕ иумиаг историон хъуыдыкӕнынады символ, кӕцы иу кӕны адӕмты фашизмы ныхмӕ тохы. Козаты Дзерассӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ ирддӕр цаутӕй сӕ иу ссис автоалыгъд. Ацы акцийы традицимӕ гӕсгӕ ныр уагъд цӕуы ӕрвылаз дӕр. Йӕ хайадисджытӕ ӕрзылдысты нӕ горӕты сӕйраг уынгтыл, бацыдысты Кады аллейӕмӕ ӕмӕ ӕнусон арты размӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты сӕйраг бахизӕны сӕумӕрайсомӕй хъуыстысты хӕстон азты ӕмӕ нырыккон композиторты зарджытӕ, кӕцытӕ ӕххӕст кодтой студенттӕ сӕхӕдӕг. Мадзал бацӕттӕ ӕрцыд Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты Уӕлахизы бонмӕ. Летилась, падая, ракета, когда горевшая звезда, кто хоть однажды видел это. Концерт байгом кодта авто-мото-велоалыгъд, кӕцы университетӕн ссис традицион, растдӕр дыууӕ ӕрдӕгыл мадзалы хайадисджытӕ азмӕлыдысты сӕ фӕндагыл. Автомотовелоалыгъды хайад райстой автохӕдтулгӕтӕ ӕмӕ мотоцикл, кӕцытӕ конвейерӕй рахызтысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы. Раритетон BMW уӕд 36-ӕм азы рауагъд советон мотоцикл Урал-М 72 та у университеты музейон фондӕй. Алыгъды хайадисджыты фылдӕр хай уыд велосипедыл. Хӕдтулгӕты маршрут уыд Цхинвалы цалдӕр сӕйраг уынгыл, Джиоты Аланы проспектыл, Харебаты Исахъы, Сталины ӕмӕ Путины уынгтыл. Авто-мото-вело алыгъд фӕци Хъайтарты аллеяйы ӕмӕ йӕ хайадисджытӕ дидинджытӕ сывӕрдтой ӕнусон арты раз. Прежде всего хочется поздравить народ Республики Южная Осетия, все народы, принимавшие участие в Великой Отечественной войне, с Днем Победы. В этот день у нас ежегодно проходит в Юго-Осетинском государственном университете автомотовелопробег. В этом году я принял в нем участие впервые. И скажу свое впечатление, мне очень сильно понравилось. Я был на мотоцикле, и это очень такой интересный опыт тоже побывать в роли тех воинов, которые на не самых удобных креслах проходили многокилометровые пути. Поздравляю всех с 9 мая, День Победы, и желаю всем счастья, здоровья. Ӕз абон скодтон ашы медаль, мӕ прабабушка медаль сӕмӕ адӕм феной, кӕй хайад иста хӕсты. Абон стыр бӕрӕгбон мӕ фӕнды зӕгъын, СФО чи уыдон дӕр дзӕбӕх ӕрыздӕхой мӕнӕ ахӕм хӕстмӕ куы ӕрцӕуа. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Уӕлахизы стыр бӕрӕгбон кадджынӕй банысан кодтой нӕ республикӕйы районты дӕр. Ленингоры поселочы дӕр ссардтой Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты рухс нӕмттӕ ӕмӕ сӕ номыл цырты раз сӕвӕрдтой дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Районы организацигонд ӕрцыд акци «Георгиевская ленточка» ӕмӕ «Быдырон къӕбиц». Бӕрӕгбонон мадзалмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Ленингоры районы Уӕлахизы бон райдыдта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты районӕй чи хӕцыд, уыдон номыл цы цыртытӕ ис, уыдоныл дидинтӕ сывӕрынӕй. Цолды хъӕуы цырты вӕрд ӕрцыд бӕрӕг салдаты номыл. Районы администрацийы кусджытӕ Уалыты Муртазы сӕргълӕудӕй дидинтӕ сывӕрдтой цыртыл ӕмӕ ссардтой Цъолды хъӕуы хъайтарты рухс нӕмттӕ. Церемонийы хайад райстой ахуыргӕнинӕгтӕ, уӕлахиз чи ввахс кодта, уыдон фӕдонтӕ. Уӕды рӕстӕджы Цъолды хъӕуы цардысты 105 бинонтӕй фылдӕр. Хъӕуӕй фронтмӕ фӕцыдысты бирӕ нӕлгоймӕгтӕ. Хӕсты фӕуды фӕстӕ хъӕуы байгом астазон скъола, кӕцыйы кӕрты ӕвӕрд ӕрцыд цырт хӕстонты номыл. Ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ хӕстмӕ цыдысты, мӕ фӕстӕ нал раздӕхтысты. Мӕ бӕрӕг дӕр сӕ нал ис, цы фесты абон дӕр. Мӕ сӕ Уымӕ гӕсгӕ сӕвӕрдтой мӕнӕ скъолайы фарсмӕ, мӕнӕ ацы цырт хӕдон номыл. Хъӕуы цӕрджытӕ сӕрыстыр сты се мзӕххонтӕй ӕмӕ сын арынц сӕ рухс ном. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕбӕр бацӕмбадӕм мах мӕнӕ цырты цурмӕ, мӕн ахуыддӕр сӕркъулӕй йӕ ном ссарӕм. Уымӕ гӕсгӕ йын абон дӕр мӕнӕ стӕм йӕ цуры, нӕ сӕр къул кӕнӕм, уый тыххӕй ӕмӕ уыдон мах тыххӕй тох кодтой, мах абон уый фӕрцы мӕнӕ цӕрӕм сабыр царды мидӕг, мӕ уыдон махӕн хастой сабыр цард. Ленингоры поселочы дӕр дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты Ленингоры районӕй хӕсты хайад чи иста, уыдон номыл цыртыл. Фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ ссардтой иуысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ. Фыдохы митингы хъуыстысты бузныджы ныхӕстӕ Ленингоры районы хъӕбатыр хӕстонты номыл, кӕцытӕ бахъахъхъӕдтой нӕ иумиаг райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибардзинад. Из числа ушедших на фронт около 3000 человек были представители Ленингорского района. Из них 1646 остались на полях сражений. Большой вклад в победу над фашизмом внесли и труженики тыла. В числе героев Советского Союза, удостоенных этого звания в Великой Отечественной войне, 8 уроженцев Южной Осетии, один из которых представитель нашего района – Григорий Сабанов. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз арфӕ ракодта цӕрджытӕн бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, сӕ хъӕбатырдзинад ӕнустӕм цӕвиттойнагӕй кӕмӕн баззад, уыцы адӕймӕгты фӕдыл хъуыдыкӕнынад бахъахъхъӕнын ахсджиаг кӕй у, уый. Мы отмечаем 80 лет с той поры, когда над поверженным Рейхстагом было установлено Знамя Победы. Мы, потомки, обязаны помнить и знать, какой ценой наши предки, деды, прадеды нам принесли эту победу. Я поздравляю вас всех с этой знаменательной датой, с этим праздничным днем. Желаю мирного неба, чтобы никогда больше не было такого ужаса. Парламенты депутат Дриаты Заза дӕр арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн Уӕлахизы боны цытӕн. С великой победой вас в этот прекрасный день, прекрасный, радостный день со слезами на глазах, мира, добра и процветания. Желаю всего, всего самого наилучшего, чтобы в ваших домах был мир и войны никогда не было. Бӕрӕгбоны фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд масштабон акци «Георгиевская ленточка», кӕцы организацигонд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Россотрудничество минӕварады ӕххуысӕй. Ам ма уагъд ӕрцыд равдыст, кӕцыйы равӕрд ӕрцыдысты Ленингоры районы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеранты хуызисттӕ. С Днем Победы, ветераны! Поклон вам низкий до земли. Живите долго и спокойно, не зная горя и беды. Дай Бог вам крепкого здоровья, счастливых, светлых, мирных дней. Спортуарзджытӕ бацӕттӕгонд ӕрцыд фӕзуат дӕр, цыран кӕй фӕндыд, уыдонӕн фадат уыд алыхуызон спортивон ерысты хайад райсын. Бӕрӕгбонон мадзал фӕцис хъӕлдзӕг концертӕй быдырон къӕбиц ӕмӕ авто алыгъд сорганизаци кӕнынӕй. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Тататы Заринӕ, информацион рауагъд абон. 80 азы рацыд Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕудӕй, фӕлӕ абон дӕр нӕ адӕмӕй рохы не стӕуы уӕззау тохты хайад чи иста, уыдон рухс нӕмттӕ. Хъӕбатырты нымӕцы ис Знауыры район дӕр ӕмӕ абон ам веноктӕ ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой районы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты чи фӕмард, уыдон цыртыл. Уыимӕ Советон Цӕдисы хъайтар Цхуырбаты Иваны бюсты раз дӕр. Церемони уыд Нейсӕнкурт дӕр. Знауыры районы къухдариуӕгады администрацийы кусджытимӕ иумӕ веноктӕ сӕвӕрдтой районӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ чи фӕцыд ӕмӕ знаджы нӕмыгӕй чи фӕмард, уыцы хъайтар фӕсивӕдӕн. Мугуты хъӕуӕй дӕр бирӕ лӕппутӕ фӕцыд хӕсты быдырмӕ, хъыгагӕн дзы бирӕтӕ сӕ райгуырӕн уӕзӕгыл нал сымбӕлдысты. Фӕлӕ ныры фӕлтӕртӕ ӕрвылаз дӕр цырты раз ӕрмӕст дидинтӕ нӕ сӕвӕрынц, фӕлӕ дзы бакӕсынц ӕмдзӕвгӕтӕ, сыххӕст кӕнынц алыхуызон патриотикон зарджытӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ номгай ранымадтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты нӕмттӕ, иу ӕмӕ алӕугӕйӕ сын ссардтой сӕ рухс нӕмттӕ дӕр. Праздник День Победы отмечает вся страна. День Победы, День Победы, громко мы кричим ура. Наши деды подвиг совершили, от фашистов родину отбили. И неважно, сколько лет пройдет, их подвиг в сердцах у нас живет. Вспомним всех, кто не вернулся с боя. Молча вспомним их, конечно, стоя. Вечный же огонь пускай горит, им от нас спасибо говорит. И ликуя флаги поднимая, выйдем на парад Победы в мае. Великий подвиг и цена, с праздником Победы вас, ура! Веноктӕ ӕмӕ дидинтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты Советон Цӕдисы хъайтар Цхуырбаты Иваны бюсты раз дӕр. Уый фӕмард 1943 азы хӕсты быдыры. Цхуырбаты Иван равдыста стыр хъӕбатырдзинад. Знаг Днепры хиды сӕрты хизынмӕ куы хъавыд, уӕд ын Цхуырбаты Иван ӕрӕхгӕдта йӕ фӕндаг. Мадзалы хайадисджытӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой сӕ хъайтары царды фӕдыл. Уый цы хъӕбатырӕй равдыста йӕхи хӕсты быдыры ӕппӕт уыдӕттыл. Стыр Фыдыбӕстон хӕстӕй бирӕ геройтӕй, фӕлӕ Знауыры районӕй ис аст герой. Иу у мӕнӕ Схуырбаты Иван Давиты фырт. Авд кълас каст куы фӕци, уӕд сӕ хъӕуы байдыдта Сетъаудӕй кусын. Мӕ одновременно куыста Знауыры районы военный руководителӕй. Хӕстмӕ ӕрсидтысты 42 азы. Йӕ тӕккӕ заман хӕстӕн йӕ тӕккӕ заман Абоджы тынг бирӕ лӕппутӕ сӕлфӕфыдӕбон кодтой нӕ фыдӕлтӕ, аусы зӕххыл хӕссынч, фӕстӕмӕ ус зӕххытӕ здохынч. Мӕ мӕ фӕнды арфӕйы ныхӕстӕ уыдонӕн дӕр зӕгъон, Украинӕйы хӕсты нысыдӕйттаг лӕппутӕ исы тохы быдыры. Адон дӕр уӕлахизимӕ сырсӕуой, нӕнизмӕ нӕмостӕй сӕ бинонтӕн ӕй сын арфӕ кӕны. Советон Цӕдисы хъайтарӕн ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ссыдысты йӕ райгуырӕн хъӕу Алибармӕ ӕмӕ йын ам дӕр номарӕн цырты раз сӕвӕрдтой дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Исахъы хъӕуӕй дӕр бирӕ ӕвзонг фӕсивӕд райстой хайад хӕсты. 46 хӕдзарӕй хӕсты быдырмӕ фӕцыдысты 42-йӕ. Хъыгагӕн, сӕ фылдӕр хай баззадысты хӕсты. Чи дзырд цыдис, уыдонӕй бирӕтӕ та фӕсахъатджынтӕ сты, фӕлӕ дарддӕр архайдтой ӕмӕ куыстой райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн. Ам цы бюст ис, уый саразын кодта Одикадзе Павел йӕ фыд Михаилӕн. Павелӕн йӕ фыд ӕмӕ йӕ фыдыфсымӕртӕ фӕцыдысты хӕстмӕ. Хъыгагӕн, нал рыздӕхт йӕ фыд ӕмӕ йӕ фыдыфсымӕртӕй сӕ иу. Фӕстӕмӕ рыздӕхтысты сӕзӕй, дыууӕмӕ сӕзӕй уым баззадысты. Иуылдӕр къамисты ӕлдар ссыдысты, чи дзы сӕфыди, чи дзы къуылыхӕси, чи дзы куыд вӕйбады хӕст, афтӕ. Стӕй дӕр фӕфыдӕбон кодтой, куыд куыстой советон адӕм иуылдӕр. Ацы памятник ӕвӕрд ӕрцыди цас дӕхъӕуккаг лӕппуты Къадзи Павел Михайловичӕн йӕхи фӕрӕзтӕй. Уӕлейӕ ис йӕ фыды бюст, Одикадзе Михаил Гураевич уыдис, уыдис Староскары хъӕуы Комсомолдзау районы 42 хӕсты рӕстӕджы. Мӕ уыди брон. Ӕкодтой фӕлӕ кӕстӕр споркодтой Одикадзе Ясоны. Мӕ сты доброволецӕй. Цӕудзысты азтӕ фӕлтӕр ивдзӕн фӕлтӕры, фӕлӕ нӕ советон адӕмы хъӕбатырдзинад никуы уыдзӕн рохы. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дӕсӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дойнавд ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон ӕртӕ, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын авд, ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон ӕхсӕз, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Ноджыдӕр уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд ӕмӕ уыл хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ.